Smriticharonor agedi ami shraddhanjali pat guribonge. Sushil Babur mortota, tar buddhimotta, tar chal cholon dele male obhutopurbo. Ami hoi pari de ei je prai 24 bojor kachakachi. To jai hok, mui setturo lambat no jangor. Iyan pat guribo Urmi Chakma. Bekkune ekka sadhubad do, shraddhanjali pat chole thik kine de, ha? Sadhu, sadhu. Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore ju ju, punno holat thubiye bek bhante dagireo ju ju, ju ju, ju ju. Rangamatte muroile sagadar lichu bagan, rajdeep adamme muri jiye Sushil Jibon Changmar dhormo holabo thubiye sroddheyo bhante dagi sidu tar poroalor suk baledotte adamme paralli a itto hudumo toppettun a punno hola thubiye bekkuno toppettun bhante dagi sidu bor magana a apile jana. Jonmo, jora, bedi, moron olode songsaror ridi sudum. Ei songsarot jonmele ekdin begor mora pore. Onitto songsaror sei ridi sudum mujim tuiyo itto hudum, soy sompotti sari ama bekkunore pele hobor no piye jagat jiyot. Ikke tui hudu agot, hejan agot, hiyoi hoi no parir. O ama ojor baba, tui 4 July 1965 salot Maricche Bagasuri Muk Halimohon Harbari Para adamot ama aju Indro Mohon Changma a nanu Birombini Changma dagi gorot jonom luyot. Tui 1990 salot Rangamatte Sodor Upojelat Bosonto Nimno Madhyamik Bidyaloyot, bottomane Uccho Bidyaloy, sohokari mastor oinei sagori jinghani pogodang gocchoi. Ar tui sagori jinghanittun gelle July major 2025 salot mattori jinghani thum gocchoi. Mattori jinghani tui bohut posabare manuj gocchoi. Senotte tor obodan honodin puri pelebar noi. Jedok din tui baji ele nana babotte kusola kusol kormo gurinei tor songsar jibon thum gurile. Songsarot jonmele ekdin mori ja pore. Thik sedokke guri tui gelle November majot 26 tarik 2025 Ingreji Budbacche dinot potte benne madanot 6 baji ama begore bana solongan ragei dinei no dekke jagat lot diyoi. Tui jidu thede sar, ar jidu jede sar, tor porohalor jinghaniyan suk balede boron thok ei boran magidi. Jonomotte sari jeye o baba, teo gai, jadeo gai, loge jai pabar punno, punno dan dena bade tore ar ama dibe hissu nei. Ecche ami bhikkhu songho sidu Buddho murti dan, songho dan, otto porikkar dan, ajar batti dan, siyong dan sumuttu nana babotte dorop dan to udije di dilo. Ei danor punno phole ar tui baji thakke nana babotte punno ham, dan, sil, bhabona punno loi tor porohalor jinghani suk bale do. Nirok lamba iyot lagot pene tui gyan lab gori parot para. Buddho, Dhormo a Songho, Songhottun ei boran magi dir. Bego seje ama ei punno holat tubiye bekkunor suk, santi, nirok a nirban laber hetu ok Buddho, Dhormo, Songhottun ei boran magi dir. Pittimir bek poran bola sugi odok, bek dugottun soran padok. Put 5 December 2025 Ingreji, 2569 Buddho bojor, Sukkurbar, Sagin CST, Enmen Bobon, Rajdip, Rangamatti. Bormaganai porohalot jeyebor itto hudu a punno pholabot tubiye bek punno guriyo. Sadhu, sadhu, sadhu. Borma guri iyan bhante dagi de sidu songhore gojei di pari dene. Sadhubad dibong bekkune ami. Sadhu, sadhu, sadhu.